Ziyi-3 izinto uSathane azisebenzisa kakhulu for ukuchitha ibandla elingumzimba kaKristu Jesu. Okokuqala, wenza sure ukuthi wena ongumzalwane ulwa ne-spiritual father sakho kanye nomfundisi wakho. Okwesibini, enze sure uSathane ukuthi kukhona imfazwe yokunga-understandani between spiritual gifts okanye i-gifts zikaYesu, that is ke ngoku kube khona ukulwa kwi-fivefold ministry, that is sofumanisa ukuthi oopastor abelusi balwa nootitsha bezwi, ootitsha bezwi balwa abavangeli balwa nabaprofeti, abaprofeti balwa nabapostile. Kuba yiloo mfazwe enjalo, okanye ke ngoku kube khona i-misunderstanding between iziphiwo zikamoya oyingcwele whereby ke apho kweziphiwo zikamoya oyingcwele ufumanisa ukuthi aku-understand ukubana esi siphiwo salo mzalwane sisebenza kanjani okanye senza ntoni na ukuze sikwazi ukukhulisa ibandla. Kube khona ezo misunderstanding ezo zinjalo. EkaThixo kuthiwe ekaSathane, ekaSathane kuthiwe ekaThixo, umntakaba kube khona ezo ziphithiphithi ezo zinjalo. Eyesithathu into uSathane esebenzisa kakhulu ipast yomntu ngamnye. uSathane, he knows your past, he knows ukuthi uhethisheke ndawoni na, wakho wahethisheka ndawoni na apha ebomini bakho, and will always use your past ukuthini ke ngoku afuna ukuthi abulale your future and abulale future yebandla futhi. So uhlala eraser into ebukunje ngaleyana yayikhe yakwehlela before ubana wawuverbally abused. Uvele avuze into obukunjalo mhlawumbi ubana kube khona abantu abathetha rhabaxa nawe, then laa nto iphinde ikubuyisele back to eza memories zalaa nto ebekhe yakwehlela before. Ukubana wakhe wa-emotional abused, ufumanisa ukuthi ii-emotions zakho zihlala zi-abuseke even nasenkonzweni ke ngokuqonda ukuthi hey, it's better man ndive ndiyeke nokukusindiswa kunalena into yobana bendiphila nale mpilo ndiyiphilayo. So kuzo zonke ke ezimfazwe endithetha ngazo nezinto uSathane azisebenzisayo zontathu, ndingatsho ndithi kubalulekile ukuthi okokuqala make sure that umzalwane wam you fight ipast yakho ngandlela zonke. I understand ukuthi ebandleni ke sawuhlala siyivusa mntakabawo into yepast yakho, sohlala sekuvisa ubuhlungu, sekukhumbuza ngezolo lakho, sekukhumbuza ngezinhlungu sokugqithe kuzo futhi ebomini bakho, but ezo zinto ezafuneka zibe zizinto ezikubambayo zide zikukhuphe kuThixo, uthi ucinga ukuthi uThixo akekho, yena uThixo usekhona futhi ke usenamandla futhi usabalulekile and uyafuna ukunqula and ufuna ukuthi sihambe sonke sihambe sotsho ekhaya ezulwini. So yeah, make sure that you deal with the past yakho mntakaba, heal from your past, because uSathane will always use your past noba sowusindisiwe, noba sowusindisa iminyaka emingakanani na futhi uzawuzama ukuthi aphinde ayibuyise laa past leyana. So make sure that you heal from ipast yakho and make sure that uyazama man ukuthi uyi-understand ukuthi okay, this is a war, lento into eyenzekayo apha enkonzweni ubana esi siphiwo sami sibe siyaminxa okanye ngohlobo kwenzeka ngalo. Futhi ngicela ubambe le ndawo xa sithetha ngendaba yeziphiwo zikamoya oyingcwele. Ungoyena mntu o-understanda ngcono ubomi bakho wena, ungoyena mntu o-understanda ngcono isiphiwo sakho. Ezi zinto zitshilwe nguThixo kuwe zitshilekile kodwa kuwe zitshilwe nguThixo. But ke funeka u-understand into eyi-one, into yobana azikatshileki kuthi ezi zinto ezi, and futhi ke azizutshileka based on indlela wena orhalela ukuthi zitshileke ngayo nakwabanye abantu, because asifani and asilingani even nakwamoya. Nabakhulileyo bakhe babhideke banga-understand into eyenzeka kuwe, mhlawumbi nabangaphantsi kuwe bangayi-understand into eyenzeka nguThixo ngawe. So idinga ukuthi ke ngoku ube patient ngendlela engummangaliso up until side understandeke isiphiwo sakho, up until ide understandeke le nto ofuna uyi-achieve in the body of Christ. As long kodwa loo nto le ozobe uyenza izobe ihambelana nezwi likaThixo, because ezinye izinto siye sibe nenkani sithi akuliwe isiphiwo sami apha, kanti hayi nguwe lona or-wrong at this time, even though mhlawumbi sometimes iBhayibhile ikuvumela uba ungayenza loo nto but fumanisa ukuthi hey, ana ubungekho kwiposition yoba wena ungayilawula ngokwakho okanye uyixoxe ngokwakho okanye uyilungise ngokwakho. Le meko le ibidinga noko omnye umntu ongaphezulu kwakho ukuze akwazi ukuthi ayilungise. So iba zizinto ezinjalo mani wethu uSathane azisebenzisayo nokuthi ungakwazi uzilungisa ngolo hlobo elinjalo. Indaba ke ye-spiritual fathers ne-spiritual sons ke imfazwe enkulu kakhulu ke ndibona iqhumthula lapho kwaba Facebook nawa TikTok e-social media.
Kukhona le mfazwe ukubana i-fathers zibona i-mistake kwi-son, i-sons zibona i-mistakes kwi-fathers. Inyaniso ithi ke bazalwane, akekho umuntu o-perfect mos apha emhlabeni, ude watsho noJesu. So sonke umntu nomntu unendawo astrongo kuyo, umntu nomntu unendawo awikhi kuyo, umntu nomntu une-blind spots zakhe, kunendawo angaboniyo kuzo, apho wena uzokwazi ubona khona kuzo. So le nto oyibizele ke ngoku ebandleni uzofumanisa ukuthi yile nto evele kuhluphe ngqo xa uyibona isenzeka apha enkonzweni ngqo, iyandihlukumeza laa nto, iyandihlupha laa nto yenza umfundisi enzeka apha ebandleni kanje nakanje nakanje. Kanti ke ngoku uThixo ukubizele loo nto leyo kanye kanye ukuthi ukwazi uba ube yi-solution to this problem that you are seeing okanye eqhubekekayo nokwenzeka ebandleni. And ke ngona xa uzoyilungisa loo problem leyo awuzusuthi dyulukuthi nje uhambe kuyilungisa loo problem leyo. No, kufuneka uyocela ubulumko kuThixo. Thixo, there is this problem eyenzekayo ebandleni, there is this problem eyenzekayo between mna nabazalwane bakhokhelayo, there's this problem Thixo eyenzekayo kuloo nkokheli endikhokhelayo apha. Ndingayenza kanjani, ndingenza kanjani ukuze ilunge le nto le? Andifuni ukuba ndihambe ngokwe-emotions zam, andifuni ukuba ndihambe ngokubana ndicinga, kodwa ndifuna ukuthi wena Yesu undilithishe ngokunokakho, undinikeze wisdom ukuthi ndikwazi ukuthi ndiyenze kakuhle le nto. So basically uba singenza kanjalo ke bazalwane, zingalunga even ezi ngxaki ozibonayo nakweli lakho ibandla. Yonke into oyenzayo uyenze nje uthobekile enhlizweni yakho. Please make sure that uyathobeka, be humble kangangoko nako, because ithi iBhayibhile lo ofuna uba mkhulu makazithobe yena abe sisicaka saba abanye abangabafundi bakaJesu. So yonke into esenzayo masenze ngentobeko, silwela ke into yobana nasithandaneni, okokuqala, okwesibini sibe siphileni siseluxolweni, okwesithathu ukuze kuzaliseke uvuyo likaMoya Oyingcwele. God bless you all in Jesus mighty name. I hope ukuthi ke khona into oyifundileyo namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha. Xolela man, thanda bonke abantu ungababoni ezintshaba zakho nje, thanda wonke umuntu mntakabawo. uThixo uza kunceda and ne-vision uThixo ayibeke phezulu impilo yakho. Ndiyakholwa ukuthi uThixo uzayiphumelelisa. Ayidingi ukuthi kuliwe le nto lena, ayidingi ukuthi uhambe uyoziqalela yakho iministry, uyoziqalela yakho ibandla, because if uyahamba usakhathazekile okanye usalimele enhlizweni yakho, uzozala abanye abantu abalimele enhlizweni yabo, because uzobalimaza nabo ngoba uzofuna ukorektha ii-mistakes zela bandla osuka kulo, kweli bandla okulo oluqalayo. Ngelo xesha elo ulwe nabazalwane ke kuyo yonke loo nto leyo injalo, just because ugcwele apha enhlizweni yakho okanye khona ukulimala okufumene enhlizweni yakho. So please make sure that you heal from your heart okanye from your heads odibene nazo ebomini bakho nasebandleni. Kuzoba mnandi man uba wenza kanjalo egameni likaYesu. Be the change that you want to see nakwelakho ibandla. Ibanga lomzekelo ufuna ukuthi ubone ibana abazalwane babone bengenathando, ibanga lona unothando wena, because uyayazi pain yokubana umuntu xa engathandwanga uba kunjani na. Ubana awuzange uvelele usesibhedlele, please make sure that when you break that cycle, bonke abasesibhedlele uyazama ukuthi uyilandelele imeko yabo, uhambe uyobavelela. Abanengxaki uhambe uyobavelela. Ubana ke wahethishwa into yobana kwindawo yobana waswelekelwa kwabikho mzalwane usecaleni kwakho, please be that change that you wanted to see at that moment. Ngokuthi ke ngoku nawe uvuye uzixela ukuthi okay, le nto ndizayimela mna apha ebandleni lena. Bonke abazalwane abalimala kule ndawo yokuswelekelwa, ndizayizama ukuthi ndibe yi-solution to this problem, ndibavelele, ndenza sure that le pain abayifilishi bodwa, le pain yokuswelekelwa. Izinto ezinjalo mani wethu, uYesu akusikelele egameni likaYesu waseNazaretha. Ndithanda kakhulu ke and noYesu ukuthanda more than mna. God bless you all in Jesus mighty name. Masiqhubekeni ke siwenzele lo msebenzi kaThixo, sihambeni sobonana nekhaya ezolweni. Amen.